Yaqaqamba intliziyo yebhinqa eqaqanjiswa bubuhlungu bezinyo linyakaziswa yilekese sokunkqusangena singaqali. Umgwaqo M3 kubhukuqeke isithuthi sitshayiswa yibhasi ebithwele abantu abalinganiselwa kuma-48 baza kwasweleka abantu abasixhenxe kuqukwa nabantwana bane. Umongameli weli Cyril Ramaphosa wenze intetho yakhe malunga nolwabiwo-mali lwesizwe uchaze wathi bonke abantu abatsha beli lizwe mabaqalise bafake izicelo zabo zoncedo-mali ukuze bathuthukise amashishini abo amancinci. Kwezemidlalo, iqela Orlando Pirates bethe yabhubhisa iqela leKaizer Chiefs Amakhosi ngama-2-0. Isilumkiso kuhola wendlela eKokstad kufukanyelwe yinkungu enamandla engabasisiphazamisi kubaqhubi belaa cala. Njengothulethe uMzantsi Afrika imbondokazi Nkosazana Sisifo Faku kamnandi.